Selamat pagi anak-anak. Pagi Ibu. Apa kabar kalian semua? Baik Ibu. Amin. Oke, kemarin kan kita belajar membaca, sekarang kita belajar menghitung. Tapi pandangan ibu lihat semuanya nih, kita beda-beda sekali. Ada yang bisa pakai topi, mungkin karena efeknya belajar online ya. Yang bereok tambah tebal-tebal. Isa, rambut tebal ini tuh mau piara untuk utang gunung siapa? Mutiara saja Ibu. Oh, tinggal di mana? Di belakang toh? Iya Ibu. Untuk ini rame-rame kak, apa binatang-binatang, anjing-anjing lewat-lewat, itu jalan-jalan. Nanti ulang kan? Bisa mulai gini, aku kasih rapi sih. Iya Ibu. Ini lagi obet. Aduh, topi dikasih turun kak. Kita sudah masa belajar tatap muka dan terbatas. Tidak boleh, ini bukan belajar-belajar di rumah. Terus kenapa keramat kayak gitu? Aku piara-piara untuk apa? Biar saja Ibu. Kenapa aku piara-piara? Nanti aku tidak ganteng. Kok gunting? Tadi kan lu bilang jadi pemain bola, atau kemarin aku udah bilang. Sekarang aku piara rambut begini mana? Rumah aku jadi pemain bola hebat. Ibu saya sengaja piara begini barang saya lihat tuh sama sun bagus Ibu. Jadi sengaja saya begini. Tapi ini kalau jadi binatang, kotoran, sudah bayi. Tidak apa-apa bisa sengaja pelihara tuh macam pelihara Ibu. Masa? Ibu kok anak ini tinggal di rumah ini semakin apa ya? Semakin pintar, bodoh saja kamu. Yang di belakang lagi sudah duduk model di mana kursi ini? Iya Ibu. Itu sudah duduk bagaimana? Ibu tidak suruh duduk seperti kayak begitu. Kancing baju dilepas. Ibu Ibu kok malu. Oh ya ibu anak pintar, kok malu tapi kok buka hati ini. Iya sudah Ibu. Habis itu belajar lagi nih. Aku nih belajar online di rumah nih semakin. Iya. Kalau ini mau jalan-jalan aku kasih jalan apa? Coba kau jelaskan sama ibu, ini tidak paham. Itu kemarin dia potong kayu bakar Ibu. Potong kayu bakar di kita mana? Berarti kasih tinggalnya di jalan. Malu belakang Ibu. Tahu mana ya? Ibu tidak tahu. Ibu mau tahu. Nanti sudah belajar Ibu loh. Tidak ke belakang kan. Cara ini tidak sopan kan? Aduh Ibu. Kenapa ibu kok anak ini pada ngatur? Ini lagi nih. Kamu semakin ganteng. Ibu ini tuh mengingat saya kan itu menghibur ini. Gantian, dia tadi bilang piara-piara hutan Amazon. Ibu di Merauke tidak ada hutan Amazon. Terus dia bingung. Ada itu di bagian wasur sana. Coba teman-teman ada di wasur kah? Tidak ada. Kamu sudah putih ibu saja ini bikin keadaan sudah. Akhirnya dari COVID toh. COVID belajar di rumah no toh. Habis itu bilang bukan Amazon ada di wasur sana. Tapi kamu semakin ganteng gimana begitu? Isak lagi nih. Ibu mau jaga-jaga nanti bisa dari nafsir ini. Aduh, kamu lain gimana? Ini dia sudah putih ibu lagi. Bisa kok pokoknya depan ini terlalu bagus kan. Ya sudah. Kenapa? Kita mulai dengan pelajaran. Sabinus diam. Sekarang kita mulai dengan pelajaran kita hari ini. Satu tambah satu. Dua. Dua tambah dua. Empat. Tiga tambah tiga. Enam. Kayak ada yang lain-lain begitu. Tadi kan kita tambah, terus sekarang ibu kasih kali. 95 kali 7. Ibu guru. Ternyata aku Sabinus. Yang tadi sudah ingat ibu sudah ingat dari tadi. Tapi aku siapa? Ternyata Sabinus, baru kayak duduk Sabinus juga. Ibu bisa minta aku ke kanan. Ibu bisa boleh aku berdiri. Sini. Ikut Ibu mana kemana? Ikut ibu ke depan sini. Kalian tahu dia mau apa? Tidak tahu Bu. Apa? Hadiah dari ibu guru. Ibu saya tahu Ibu. Makanya tadi jawab harus benar. Ya, benar seperti dia. Sekarang hukuman bagi kau.
Dia pun rumah tadi malam banjir ibu. Oh iya Pak. Iya, ibu betul ibu. Sekarang aku menyanyi saja. Kote-kote kaya. Kotek, anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 100. Mati 1, tinggal 90. Berapa ibu? Cuma 9 ibu. Kotek, anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 50, saya kasih racun mati semua.